organiser les idées. Organize your ideas. D'abord, puis, ensuite, après, enfin. En premier lieu, en second lieu, en dernier lieu. Premièrement, deuxièmement, finalement. Présenter deux idées. To introduce two ideas. D'une part, d'autre part. D'un côté, de l'autre. Par rapport à. Soit, ou bien, ou bien. Opposition. To introduce an opposition into ideas. For example, alors que, tandis que. Alors que, tandis que. IND means indicative. So it's the normal tenses of the indicative, like présent, passé composé, imparfait. It's not subjonctif. Par contre, en revanche, mais, pourtant, cependant, néanmoins, toutefois, quand même, au contraire, contrairement à. Plutôt que, you can add just a verb, infinitive verb, for example, plutôt que finir, or just a noun. Au lieu de, same. L'opinion. How to express your opinion. D'après moi. Selon moi. D'après X. Selon X. À mon avis. Pour moi. Pour ma part. Quant à moi. For example. En ce qui me concerne. En ce qui concerne. Personnellement. Je crois, je pense, je trouve que. Il me semble que. J'estime que. Il est vrai que. J'ai l'impression que. Je dirais que. Cela me paraît. Cela m'a l'air.